Halo masyarakat sehat, jumpa lagi dengan saya di channel kitasehat.com. COVID-19 adalah jenis penyakit baru yang menyerang saluran pernapasan. Gejala umumnya biasanya adalah batuk. Nah, bagaimana dampaknya jika musim flu dan batuk bersamaan dengan pandemi virus COVID-19 yang kali ini sedang dialami? Yuk simak ulasan selengkapnya hanya di channel kitasehat.com. Infeksi virus COVID-19 pertama kali ditemukan di kota Wuhan, Cina pada tahun 2019. Virus ini menular dengan sangat cepat dan telah menyebar hampir ke seluruh negara di dunia dalam waktu beberapa bulan saja. Hingga video ini dibuat, kasus COVID di dunia sudah mencapai hampir 12 juta, sedangkan di Indonesia sudah mencapai 67.000 kasus. Ada banyak kebijakan yang dilakukan oleh pemerintah dari seluruh dunia. Yang paling kontroversial adalah lockdown. Namun, untuk Indonesia tidak menerapkan lockdown, hanya saja menerapkan beberapa kebijakan seperti penerapan protokol COVID-19, PSBB, transisi PSBB, PSBB proporsional, dan new normal atau adaptasi kebiasaan baru. Meskipun fatality rate-nya hanya sekitar 5%-an di Indonesia, namun penyebarannya masih sangat masif. Perharinya pun di awal Juli ini selalu di atas 1.000 kasus baru, dan kurvanya pun tidak kunjung melandai. Seperti yang sudah kita ketahui, kalau gejala COVID-19 ini memang sangat bermacam-macam. Seperti yang dari awal didiagnosis adalah demam di atas 38 derajat Celcius, batuk, terutamanya batuk kering, sesak napas, dan ada juga gejala lain meskipun jarang terjadi, yaitu diare, sakit kepala, konjungtivitis, hilangnya kemampuan mengecap rasa dan mencium bau, serta ruam di kulit. Namun akhir-akhir ini banyak ditemukan orang tanpa gejala atau orang yang tidak memiliki gejala apapun sudah terpapar virus COVID-19. Biasanya gejala COVID-19 ini muncul mulai dari 2 hari hingga 2 minggu setelah penderita terpapar virus. Lalu bagaimana dengan kondisi musim pancaroba di Indonesia, di mana terjadi pergantian dari musim penghujan ke musim kemarau yang riskan dengan tingginya tingkat angka kesakitan? Karena daya tahan tubuh manusia akan menurun untuk menyesuaikan diri. Misalnya, flu dan batuk adalah penyakit yang sering muncul karena udara kotor dan suhu dingin di musim kemarau. Masyarakat Indonesia mungkin sudah paham kalau batuk ini adalah salah satu tanda bahwa seorang terinfeksi virus COVID-19. Ya, meskipun harus dites melalui PCR dan swab. Lalu bagaimana jika terkena batuk di masa sekarang? Apakah COVID-19? Apakah ini juga menjadi penyebab kalau COVID di Indonesia belum menurun kurvanya? Masyarakat tidak perlu khawatir terlebih dahulu jika mengalami batuk di musim pandemi ini. Seperti yang sudah dibahas dari gugus tugas, kalau batuk COVID adalah batuk kering, sedangkan untuk batuk biasa atau musiman itu batuknya berdahak. Dan masalah kurva itu ya karena tracking dan tracing COVID-19 di Indonesia masih cukup masif. Dan angka kejadian baru pun di tempat-tempat umum seperti pasar terus ada, serta munculnya klaster-klaster baru dari COVID-19 ini karena virus ini terus mereplikasi diri. Kembali lagi ke masalah awal, flu dan batuk tadi. Dari data WHO, jumlah kasus per tahun influenza adalah kurang lebih 1 miliar kasus, dengan angka kematian akibat flu adalah 290 sampai 650 ribu kasus. Ya, persentase kasus kematian memang sangat kecil jika dibandingkan dengan presentasi kasusnya, tetapi ini terjadi rutin setiap tahunnya. Lalu mengapa flu terus terjadi bahkan hampir setiap tahun? Padahal flu ini sendiri karena virus. Kita tahu sendiri kalau yang namanya antibodi atau imun itu bisa membunuh virus. Kenapa untuk virus influenza jenis A, jenis B, dan jenis C masih saja bisa menyerang? Jawabannya adalah virus influenza penyebab flu ini terus mereplikasi diri. Sehingga ketika masuk dalam tubuh, maka antibodi harus mengenali jenis virus ini dari awal lagi. Oleh sebab itu, jika terkena flu, waktunya ya sekitar 7-14 hari lagi seperti yang sebelum-sebelumnya. Ternyata virus ini juga mirip dengan COVID-19 ya. Sedangkan batuk merupakan reaksi tubuh terhadap benda asing yang masuk ke dalam sistem pernapasan. Selain respon terhadap benda asing yang masuk dalam pernapasan, batuk merupakan juga gejala dari penyakit tertentu. Ilustrasinya begini, saat debu, polusi, alergen masuk ke dalam sistem pernapasan,
maka otak akan mengirim sinyal melalui tulang belakang ke otot-otot dada dan perut. Ketika otot-otot tersebut berkontraksi, maka udara akan menyembur melalui sistem pernapasan untuk mendorong benda asing tersebut. Hal inilah yang dinamakan dengan batuk. Mungkin masyarakat juga baru mengetahui sebab dari perut dan dada yang terasa nyeri saat batuk. Ya, karena kontraksi itu tadi. Lalu bagaimana cara yang tepat sebagai masyarakat yang baik untuk menyikapi semua ini? Yang pertama, Anda tidak perlu khawatir. Kalau merasa kurang enak badan, flu, batuk, dan sebagainya, jangan berkomunikasi secara diri sendiri. Ya istilahnya berprasangka buruk, tapi berkomunikasilah dengan orang lain, terutama tenaga medis atau dokter. Bisa melakukan telemedicine atau ke dokter pribadi, bahkan kalau perlu ke puskesmas. Kedua, patuhi protokol kesehatan. Protokol kesehatan usahakanlah jadi kebiasaan baru. Sambil beradaptasi juga nggak apa-apa. Kalau keluar rumah selalu gunakan masker, jaga jarak, cuci tangan pakai sabun secara rutin, hindari berkerumun atau kerumunan, hindari kontak fisik dengan orang lain, dan kalau di rumah senantiasa perilaku hidup bersih dan sehat. Bersihkan dengan disinfektan secara rutin bagi masyarakat yang mengelola usaha di luar rumah. Ya meskipun kita nggak tahu mana flu batuk biasa, mana corona, setidaknya kita menjaga diri sendiri dan orang lain di sekitar kita. Karena bentuk penularan flu dan batuk ini hampir sama dengan COVID-19. Ketiga, lakukan tips berikut. Anda harus makan sehat dan dengan pola waktu yang teratur, istirahat yang cukup, dan jangan begadang. Kalau merasa kelelahan saat beraktivitas, istirahatlah badan sekejap. Olahraga yang teratur ya minimal 30 menit sehari. Minumlah vitamin dan air mineral yang cukup. Jika Anda terserang flu dan batuk, kemudian diberi obat oleh dokter, maka habiskanlah obat tersebut. Mungkin cukup sekian pembahasan kali ini bersama kita lawan Corona. Terima kasih.